Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bir günlük işler videosu yine sizlerleyiz. Biliyorsunuz artık kış gelmeye başladı. Hayvanlarımız içeride. Gerçi yazın da içerideydiler. Değişen bir şey olmadı. Şimdi ineklerimizin günlük rutin bakımını yapacağız. Sonra arkadaki danamıza geçeceğiz. Daha sonra yeni yaptığımız ahırdaki kurbanlık ve düvelerimizin bakımına geçeceğiz. Şimdi sen diyeceğin bir şey var mı? Yok. Şimdi böyle başta fazla yapıp video uzatmayalım. Şey yaparken konuşuruz. İşlem yaparken. Şimdi arkadaşlar yem karma aldık. Çoğu kişi küçük yazmış. Evet, ben de alırken onun farkındaydım ufak olduğunu. Fakat bu yıl biliyorsunuz ahır yaptık. Belli bir durumlardan dolayı öyle almak gerekti. Ama seneye doğru, yani şu an bile bakıyorum. Öyle büyük falan olursa önümüzdeki sene değiştirmeyi zaten düşünüyorum. Uygun bir fiyata aldım zaten. O yüzden sıkıntı yok. Bir sene de kullansam kenarda dursun, önemli değil. Onu öyle açıklayamadık. Şimdi ineklere silajı karmadım. Sabah danalara yem kardım. İçinde yem var. O yüzden normalde de bunlara karıp önce bunlara verip sonra danalarınkini karıyordum. Şimdi içinde yem olduğu için mecburen bunlara eski sistem üstüne dökeceğiz. Bunları yorum yapacağınız için önce açıklamasını yapmakta fayda var. Herkesi bilgilendirmek için. Silajı açtık ama bu yıl silaj az olduğu için sadece ineklerimize veriyoruz. Danalarda pancar kullanıyoruz. Onu dışarıdan alıyoruz. Zaten arkadaşlar artık inekte şu an ahırda 7-8 tane inek var. İnek çekmiyoruz artık. Malum süt fiyatlarından dolayı. Şu an sütün litre fiyatı 15 liradan alıyorlar. Yani İstanbul gibi bir yerde. Bu çok komik bir rakam. Yani görüyorsunuz şu düveler. Bu. Şurada aşağıda var bir tane. Bunlar ikisi de eş. Şu ana kadar çekilmesi lazımdı. Fakat kurbana gidecek. Hiç sorun değil. Şu arkandaki inek kurbana gidecek. Ha, öyle belli başlı 1, 2, 3, 4 tane kalırsa kalır. Irkı iyi olan. Gerisiyle kurbanda vedalaşacağız. Ben şimdi önce şunu karıştırayım. Sopa. Genelde bizde iş paylaşımı var. Ben buraya girmiyorum. İneklere, ben dışarıdaki danalara, kurbanlıklara bakıyorum. Bunlara babam bakıyor. Şu an et fiyatları da aşırı bir yüksek değil ama gene de idare eder, ama süt fiyatları çok aşağı. Böyle olduğu zaman da mecburen inekler kesime gidiyor. Zaten 2 çuval veriyoruz arkadaşlar. Bu sütü olanlara veriyorum. Diğer kısırlara yemle besiyem veriliyor. Yani yem karmayı da aldık ama pek bir şey değişmedi. Sonuçta onu da dışarıda karıp çuvala doldurup getirip döküyorsunuz. Yani değişen çok bir şey olmadı. Şşt. Hay. Ver. Ha? Bu da yavuz karma olur. Şimdi bana bu ahırlar arkadaşlar çok şey geliyor. Oradan buraya girince bayağı bir eski geliyor. Ya dediğim gibi arkadaşlar, biz buraya
çok sistemli bir şey yapabiliriz. Gerçi onu öbür tarafta da söyleyeceğim ama buralar artık köy içinde kaldı. Buralarda artık şehirleşme hızlanıyor. Her yerde tarlalar bile parsellenip konteyner, vırt zırt öyle sağlı sollu şeyler yapılıyor. Böyle olunca da tadı kalmıyor buraların. O yüzden öyle çok bir yatırım yapmak istemiyoruz buralara. Gittiği kadar bu şekilde gitsin. Çünkü şu anda bir inşaat yapsanız dünya para. Biz parasından sorun değil. Şu anda belki çoğu içinde izleyenlerimiz vardır o taraflardan. Şu Arnavutköy tarafı. Bu sene çoğu bölgede hayvancılığı kaldırdılar orada. Ahırları yıktılar. Bu da yanlış bir durum. Adamların hayvanlarını kaldırıp hiçbir yer göstermediler. Şurada yapacaksınız, böyle yapacaksınız diye. Yanlış bir sistem aslında. Şey olması lazım. Tamam, buradan da kaldır. Köy içinden. Dışarıdan bir yer bul. Atıyorum 50 dönüm. Oraya yapacaksın ahırın şeyini veya bir bölge vereceksin adama. Sen burayı yapabilirsin. Ahırın diye. Orada atıyorum süt tesisi içeride, kesim tesisi, her şey olacak. Herkes orada yapsın mesela. 50 hanem var bu köyde hayvancılık yapan. Herkes orada yapacak. Hem dağınık bir şekilde bir sistem olmaz. Herkes bir yerde olur. İlçe tarımdan veterinerler geliyor. Adamlar bir oraya gidiyor, bir oraya. Akşama kadar 10 tane yeri yapamıyor. Atıyorum öyle girdiği zaman bir yerden her yere 1 saat 2 saat içinde çıkar. Bu da bizim o simenta ineğin danası. Şu anda 10-11 aylık falan. Pek boy yapmadı ama güzel etlenecek inşallah. Bu da akbaş danamız, erkek olan. Şimdi bunları arkadaşlar bir saman vereceğiz. Üstüne buzağı yemi, büyütme yemi veriyoruz bu hayvanlarımıza. Şimdi kurbanları tamamlasaydık bir bunları da bir ayara çekeceğiz. Bunlar erkek danalar o tarafa gidenler olacak. Haydi kızım. Biraz daha getireyim. Şimdi samanı bilerek az veriyorum ki akşam su vereceğimiz için şey yapmasın, önlerinde kalmasın. Ama o sudan sonra tekrar yulaf otu vereceğiz. Samanı hafif ıslayalım. Bu buzağımız da yeni oldu arkadaşlar. O bayağı oldu gerçi de. O zamanlar video çekmediğimiz için öyle kaldı. Akşam süt verirken zaten göreceksiniz. Bunu böyle ıslamamın sebebi biraz daha saman yumuşak olsun. Hayvanlar daha iyi yesin diye. Şimdi bunlara babam yem verecek. Biz karşıya geçelim. Şşt. Bu sene biraz alaca hayvan kırma, gerçi bunlar da tercih ediyoruz.
O da arkadaşlar Trakya bölgesindeki olanlar bilirler. Bazı durumlardan dolayı. O yüzden tercih ediyoruz. Haydi. Haydi. Hışt. Bu hayvanlar arkadaşlar aldığımız yerde bunlar hiç yem yememiş. Bunlar meradan gelme zaten. Şu danayı gördünüz, geldiği zaman zor bağladık. Arabada da salma geldi o. Hey. Şşt. Haydi. Ahırın meyili çok iyi olmuş arkadaşlar. Yani şu an görüyorsunuz hayvanın altında bir tane böyle ıslaklık, cıvıklık yok. Buradan İsmet Çiftçi'ye selam olsun, ustamız. Bu işin uzmanı ya. Dediğim gibi arkadaşlar biz bu işi 1,5 dönümün içinde yapıyoruz. Bu köyün içinde. Burada hem ev, hem samanlık, hem kesim yeri, ahır hepsi bir içinde olduğu için her alanı kısıtlı, yani düzgün bir şekilde kullanmanız lazım. Biz şu gübre çukurunu bile ölçü şeklinde yaptık. Mesela bazıları diyor ortayı biraz daha geniş yapsaydınız. İmkan olsaydı ben orayı 2 metre yapacaktım. Tam ölçüsüdür gerçi. Biz 1,5 yaptık. Şu gezinme alanını 1 metre yaptık ki 80 de yapabilirdik. Müşteri rahat gezsin diye. Ya şu anlık rahat arkadaşlar. Bizim için önemli olan hayvanların temiz, ferah yerde. En azından besi işinin rahat olması. Besleme işi rahat. 18 tane hayvana. Şu an burada 18 hayvan var. 10 dakikada, 15 dakikada yemini döküyorum. Yani bunlar kafaya göre yapılmış bir şey değil. Her şeyi biz önce burayı ölçtük, kestik, biçtik, yani kaç yaparsak tam şeyinde çıkar. 1-2 metre daha geniş olsaymış daha da şeyli olurmuş ama elden bu kadar geliyor. Şimdi arkadaşlar geçen gün çok kişi yazmış yemliğe girerken hayvanların yem pis olmayacak mı diye de, her ben girmeden önce zaten oraya o çeşmeyi o yüzden koydum. Şöyle çizmelerimi bir yıkıyorum. Ondan sonra gireceğim zaten. Daha altına kadar şöyle. Şöyle arkadaşlar önce bir yemliği temizleyelim. Hayvanlar olsun. Temiz yerde yesinler. Temiz gerçi de bazı samanlardan taş maş çıkabiliyor. Şöyle şurada gördüğünüz gibi. Bak bir tane tel var. Ne kadar yapsanız da, çünkü artık tarlaların her tarafı tel. Kopuyor bir yerden.
düşüyor, geliyor. Şunu gübrede gitsin, çürür o. Akşamları 2 araba buluyorsun buradan. 2 arabası. Sabahları 2,5. Nasıl hepsinden mi içiyor? Sadece oradan mı içiyor? Hayır bey, hepsi hayvanlar. Sadece oradan mı içiyor? Şimdi arkadaşlar biz yemi yaptık. Sabahları normalde sabahın yemini akşamdan, akşam yemini sabahtan önceden yapıyorum besiden sonra. Fakat bugün ayçiçek küspemiz geldi. Onu atacağız içine. Şu anda içinde pancar, saman, arpa. Şimdi bir de ayçiçek küspesi atacağız. Şimdi bunu oraya mı götürsem acaba? Ya da buradan alırım ya. Bir daha taşımaya gerek yok. Arkadaşlar hayvanlar ilk geldiği için birazcık önce ayçiçek küspesiyle başlıyoruz. Hafif boylanmaları için. Daha sonra besi yemi ve arpaya geçeceğiz. Arpa da veriyorum ama şu anlık az veriyorum. Sen şöyle yukarıdan bakabilirsin. Samanı düzelsin de ondan sonra dökelim. Buna ben biraz fazla attım bu sabah. Bir kova daha getireyim. Şimdi 5 dakika karıştırsın. Ondan sonra vereceğiz. Bu bizim arkadaşlar kurbandaki işkembe taşıdığımız el arabası. Eğer olmazsa şu anda iyi gidiyor da bir tane damperli araba bakarız. Şöyle biraz yem indirelim, makineyi kapatacağım. Arkadaşlar makine 2 balya alıyor. Ama bizim balyalar yani ne bileyim millet 4 balya ile yapıyor. Onlar da video çekiyor. Ben şuraya yığdım bir gün. Harbiden onların 4 balya kadar. Bizim balyalar biraz ağır. Hemen hemen 30 kiloyu geçiyor bir balya saman olarak. Komşumuz bağladığı için ağır bağlıyor. Normalde pek piyasaya bağlamıyor. Oha. Şeyi çekeriz baba, onu dur. Bir balya ot götürseydin az olmuş.
Soba yakıyor da. Şşt. Oğlum sakin olun. Hepinize vereceğiz lan. Şşt. Oha. Brrr. Tamam tamam sana da ver. Tamam. Sakin ol. Tamam siz dağıtırsınız. Evet arkadaşlar. Biz arasında bir de kahve içiyoruz. Suyu kaynatalım. Sonra kahve içeceğiz. Şimdi 1,5 balya saman atacağız arkadaşlar sabah için. 2 balya da alıyor ama çok sıkıştırmaya gerek yok. Şimdi biraz ıslayalım. Saman çöksün. Saman şimdi kaba olduğu için biraz yukarı kalkıyor ama bir 10 dakika 5 dakika sonra samanı hışladığı zaman saman aşağı çöküyor. Sıkıntı olmuyor. Karıştır oğlum. İyice karıştır.
Yeter o şey. 2 tane döktüm. Getir yanına dökeriz o. He? He? Öbürüne döktüm. Pilav. Ayçiçeğinin kabuğu. Hayır, o ayçiçeğin içi. Hepsi var. Tohum değil ki o, ayçiçek. Hepsi. Dur arpayı çuvala dökeyim. Bu yeter ya. Bu şu an başlangıç. Çuvalları bir çuvala tutuyorum. Bak böyle sırtımı alıp götürüyorum. Ha öyle bir çuvala basın. Arkadaşlar şimdi bez arasında kahve içiyoruz. Çay içiyoruz bazen. Yakında olanlar gelsin. Her zaman bu saatlerde kahve var. Adam Çatalca'dan bile çıksa kahve buraya gelene nasıl soğur be. Yok be bu su soğumaz. Sıkıntı yok. Semaver kaynıyor akşama kadar. Yok akşama kadar kaynama. Şimdi atma ya. Ya yakarsan kaynar. Akşam bu saatlerde yağıyoruz. 10-15 dakika kahve molası sonra sağıma giriyoruz. Önceden de biz hep çay içiyorduk. Annem burada çay yapıyordu. Çay uğraştırıyor ya. Şimdi arkadaşlar yemi yaptık. Dediğim gibi makine şu anda iyi. 15 dakikada falan yemi yapıyorsunuz. 1,5 balleyi, pancarı, silaj demişim. Arpayı, ayçiçek küspesini attık, karıştırdık. Sabahın yemi hazır. Şimdi direkt girdim. Sabah vereceğim. Şuraya koy da bir sunum yap bakalım bize. Ağaç şeyin üzerinde. Çay kaşığımız yok. Bir tahta bulalım. Doğal bak şimdi. Şeritçinin limondan kırayım mı? Limon ağacını gösterelim. Bu da arkadaşlar şeritçinin limon. Adam tropikal meyve yetiştiriyor. Tropik adam. Benim telefonum çalıyor. Her türlü meyve yetiştiriyor. Bakın şurada cevizi var. Ceviz istimlak olacaktı ama kenarından geçti yol. Senin telefon çalıyor. İrfan galiba. Süt istiyor. Yakında olanlar Çatalca İstanbul'dayız. İstanbul Çatalca Gökçel'deyiz. Yakında olanlar ziyaretimize gelebilir. Bekleriz. Bize Instagram yolundan yazarsanız her zaman oraya mesajlara bakıyoruz. Elimizden geldiğince. Kahve içiyor. 10 kilo süt. Şimdi şöyle Tamam. karıştıralım. Görüşürüz. Gel kahve çek gel. Duymadı bile. Kulaklar pek duymuyor bunu. 10 kilo süt istiyor. Yasin Bey. Şurası düz. Hattan bir şey. Dur. Evet arkadaşlar. Yine kazandı. Yardımlarınızı bekliyoruz. İnek alırım ben. Alırım da inek. Kurban bu sene peşin toplamamız lazım. Dışarıdan hayvan alamıyoruz. Desene süt para etmiyor. Süt para etmiyor. Süt 6 ayda 6 ay oldu zam yiyeli.
Yemlere 6 sefer zam gelmiştir belki. Daha sesimizi çıkartmıyoruz. Sütçüden de zam istemiyoruz. Şu an yem kaç para şu anda? Al- 630 lira. Alışkanlık oluyor biliyor musun? Daha sesimizi de çıkartmıyoruz. 630 lira. Bir litre süt 15 lira. Markette 60 lira. Bu millete hak. Bazen bakıyorum ki yolda komşular yani bakkaldan yoğurt almış geliyor adam. O vardır 2 kilo. En az bilmiyorum kaç para yoğurt. 250-300 milyon 300 lira vermiştir yani kesin. Yani yoğurt fiyatlarını bilmiyor musun? Ondan sonra bilmiyorum, ben de bilmiyorum, yalan söylemeyeyim. Buradan 5 kilo süde 200 lira verip almaz mesela. 5 kilo sütünden yoğurt yapsa bir tencere yoğurt çıkar. Almıyorlar yani, millet hazıra alışmış. Şimdi arkadaşlar millet ağlayıp zırlıyor. Yani Gelip Ya. buradan komşular bile süt almıyor yani. Yakındakiler. şimdi süt fiyatları demişken millet ağlayıp zırlıyor. En basitinden şimdi biz dedim ya, köyün içinde hayvancılık yapıyoruz. Şimdi mera var. Hayvancıların her zaman yıllardır gübre döktüğü yer. Yani oraya her zaman döküyoruz biz. Bu yıl şikayet olmuş. İl tarımdan geldiler. İşte bu gübreleri kaldırmazsanız size ceza işlem uyguluyoruz falan filan. Neyse biz oraya dökmedik. Şu an tarlaya döküyoruz. Mısır ekeceğimiz tarlalara. Yukarıda bir tane arkadaş var, ismini söylemeyeyim. Biz onun böyle parsel aldı. İçine bir konteyner yaptı. Zırt dedim ya. Bana dedi yazın buraya gübre dökme, işte aşağıya dök, biraz kokuyor. Kendi dediği yer de mera dediğim yer. Yani şeye ait. Köyün merası yani. Eskiden olan yerler. Niye dedim? İşte kokuyor falan filan. Dedim sen niye buraya geldin? Doğal ortam bilmem ne vırtı. O zaman dedim sesini çıkartmayacaksın yani. Doğal ortamsa. Şimdi bizim milletimiz de yani burada hayvancılık yapılmasını istemiyor. Hem süt ucuz olacak hem et ucuz olacak. Kusura bakmayın yani, öyle bir şey yok. Sen şehirde yaşıyorsan, şehir hayatında yaşamak istiyorsan şehirde kalacaksın. Köy ortamında yaşamak istiyorsan böyle şeylere de göz kulak olmayacaksın yani. Katlanacaksın. Yani demem o ki millet olarak da hak ediyoruz yani. Hiç kimse birbirine yapmasın. 2 senedir bu sene düzelir, bu sene düzelir, bu sene düzelir. Düzelir yok. Yani hayvancılar zor durumda üretiliyor arkadaşlar. Şimdi çok kişi diyor ya işte şöyle böyle para kazanıyorsunuz. Ya gelin, sıkıntı yok, siz de yapın. Hiç yani size yapmayın demiyoruz. Yardımcı oluruz. Hayvan toplamanızda hayvan buluruz. Siz de gelin yapın. İçin içine girin, o zaman görün. Yani bu işin nasıl zorluklarla yapıldığını. Kimse kolay kolay şu affedersiniz gübrenin içine girip yapmak istemez yani. Gün boyu bunun içindesiniz. Bu ineğimiz de arkadaşlar gebe. Şu 2-3 gündür sağmadım bunu. Şu an yapıyoruz, sütten çıkarıyoruz. Arada bir sağıp daha sonra 3-4 günde bir sağmayarak, zaten yem vermiyoruz. Sadece saman sütten çıksın diye. Ondan sonra 1-2 ay falan var zaten. Şimdi otlarını verelim. Bunlardaki işlem bitsin. Bu çatı çok alçak geliyor şimdi ya. Öbür tarafı yaptıktan sonra. Bura arkadaşlar dediğim gibi 4-5 aylık buzağa kadar bakabilirsin. Başka üstünü aşıyor. Geç.
Hadi iyi. Yediniz mi kızlar? Şşt. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum geç bu tarafa. Evet arkadaşlar, şimdi son olarak hayvanlarımızın altını çekeceğiz. Daha sonra otlarını vereceğiz. Otlarını verdikten sonra bir ufak bir sohbet yaparız. Bu yıl şey de yapabiliriz. Arada bir öyle canlı yayın da yapabiliriz ahırda akşamları. Çünkü artık ahır geniş, ışıklı olduğu için. Hadi oğlum. Şşt. Arkadaşlar bu yıl herkes diyor işte hayvanları ufak falan aldım. Hayvanlar gayet, yani şu hayvan bile şu an benim boyumdan yüksek. Görüyorsunuz. Yani daha kurbana 7 ay var. Biz bu sene erken aldığımız için herkese öyle geldi. Ufak. Yani hayvanlar çok da ufak değil maşallah. Şu dana şu anda 400 kilonun üstünde. Bu dana ondan biraz aşağı. Bundan sonra biraz daha simental, montafon bakmaya çalışacağım. Ha oğlum ne oluyor size ya bu akşam? Evet. Şşt. Şşt. Haydi. Geç bu tarafa. Geçen video attık arkadaşlar Instagram'da Reels olarak. Çok kişi yazmış. Öyle hayvan bakılmaz. Samanı çok veriyorsun işte falan filan. Herhalde yeni gelen arkadaşlar onlar. Eski bizim aboneler kurbanda nasıl hayvan baktığımızı, nasıl hayvan çıkarttığımızı hepsi biliyor. Yani hemen yorum yapmakta acele etmeyin. Önümüzde kurban var. Hayvanlarımızı göreceksiniz. Şu anda biz yavaş yavaş hayvanlar alışsın diye yeme. Biraz ağır gidiyoruz. Ama Ocak, Şubat, Mart dedim mi biz zaten arpaya ağırlık vereceğiz. Şşş, geç oğlum. Geç kızım. Geç. Yani çok da hayvandan aşırı bir kilo almasına gerek yok. 650-700 bandı oldu mu yeterli kurbanda. Ayağını indir. Ayağını al oradan. Ayağını al. Adam gibi ye. Arkadaşlar bu yem karma samanını ben bu kadar yiyeceklerini tahmin etmiyordum. Normalde bir balya veriyoruz bu kadar hayvanlara. Bir balyayı biraz fazla. Yani 1,5 balyayı bile tertemiz yapıyorlar. Bir balyayı bu kadar yemiyorlardı. Önlerinde illa sap map kalıyordu. Ama bunu felaket yiyorlar. Şşş. Böyle ota basmadan dağıtalım. Evet arkadaşlar, hayvanlarımızın bakımı bitti. 40 adet hayvanımızın ineğiyle, danasıyla, düvesiyle, kurbanlığıyla bakımını bitirdik.
Şimdi geçenki videodan gelen yorumlara hitaben biraz cevap vereyim. Şu demirleri çoğu kişi söylemiş. Ben de bunun böyle olacağını biliyordum arkadaşlar. Bir tık yüksek olacağını biliyordum. Fakat şimdi ortadaki yeme bütün hayvanlar ulaşsın diye ben bunu biraz yüksek yaptım. Ortalama burada olması lazım bunun. Normal şartlarda şurada 60 santimde olması lazım. Bu 80 santim. Yemlikten yüksekliği 80 santim. Bu 60 olması lazım. Şöyle. Ama şimdi şu baştaki hayvanları görüyorsunuz. Büyük hayvanları. Onu girişte yem izlerken, yem yerirken bakın. Yerken. Oraya yaptığım zaman hayvanlar şu ensesini çok ezecek. Bu sefer nasırlaşma oluyor hayvanlar. Yem yerken zorluk çekecek. Senin ipini şuradan kurtaralım. Nasıl girdim buraya? Bu da buna alışamadı diye biraz yular takıyorum. Birkaç güne sökeceğim bunu. Hayvanların boynunda nasırlaşma olacak. Yani şurada olduğunu düşünün. Şu hayvan bile ortalama bir kiloda. Baştakiler şu anda, şu taraftakiler 500 ile 600 kilo. Şu bizim kendi akbaş danalarımız. Yani yeme ulaşması zor olacak diye ben yapmadım öyle. Yani yapabilirim. Şunun yüzüne bir çubuk demir kaynatırım 14'lük. Sıkıntı olmaz. Onu hallederiz de. O yüzden yani ben de biliyorum şey olduğunu ama şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. 15 gün falan oldu 10 gün. Yani o tarafa geçme falan filan olmadı. Zaten zincir bağlı. Hayvan orada ne yapacak? Karnı doydu mu yatıyor. Yani o şekilde. Yani bir sıkıntı olursa onu kolay. Dediğim gibi bir çubuk demir kaynatırız yüzüne. O sorunu çözeriz. Yem verirken biraz tabi bize şey oluyor. Karşılama oluyor bize. El arabasına dokunuyorlar ama yani dediğim gibi şu ana kadar öyle bir sıkıntı yaşamadım. Yaşarsak o çözeriz. Onu kolay değil. Sıkıntı değil. Ahırımız böyle. Bundan sonra yarın akşam veya öbür akşam bir maliyet videosu, ölçüm videosu çekeriz. Ben hepsini söyleyeceğim zaten. Mesela şu orta atıyorum 1,5'sa siz 1,70 yapın. 2 metre yapın. Yani şurası şöyleyse yaptığımız hataları da söyleyeceğim size. Siz o hataları yapmayın diye. Ama ahır şu anda 12-13 gündür faaliyette. Güzel gidiyor. Yani ahır bakım olarak, hayvanların ferahlığı olarak. Arka taraflar açık zaten. Tertemiz. Yani böyle. İleriki videolarda zaten devam edeceğiz. Yorumlarınıza cevap veririz. Müdür senin diyeceğin bir şey var mı? Hayırlı akşamlar herkese. Bu demirleri herkes söylüyor da ben de söyledim. Böyle yaparsak dedim hayvanlar ortaya yetişemez. Ya bunların zincirleri sağlam zaten. Öyle geçmez. Hepsinin zaten zinciri burgu zincir. Sağlam zincir. Yani Kopma mopma da olmaz. Bir aksilik olursa biz onu hallederiz. Aynen. Pek merak etmesinler. Ya sıkıntı yok. Adamlar düşünüyor. Sağ olsunlar. Yine söylüyorlar. Şu elektrik içinde birkaç kişi yazmıştı. Onda da arkadaşlar tesisat yeni zaten. Evden geliyor. Onda da kaçak akım rolesi var. Yani bir kaçak olduğu zaman arttırıyor. O da şöyle söyleyeyim. Geçen gün şu makinede amperi düşüktü kaçak akım rolesinin. Makineye su sıktığım zaman bile attırıyordu. Yani öyle düşünün. Hemen bir kaçak olduğu zaman kaçak akım rolesi attırıyor. Onda o sıkıntı olmaz. Ya onu ben elektrikçiye de sordum. Bir şey böyle kesip dokunmadığı sürece bir şey olmaz dedi. Zaten kaçak akım rolesi de var. Düşündüğünüz için ona da teşekkür ederiz. Selam veriliyor yarın cuma. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese hayırlı akşamlar.